Judi gyanantoi dole guri rini sele, sokke debonge. Ghotona ghodode baredi, te hi hoide monan hajar hoide bidiredi. Songsaror ei mane je rong tamaja ja kichu age, ei jinissani monanore huji guriye, jokke nahi huji guribo, sokkene monanot lub nange hajor, hajoror ara abuji. Judi gom no ragile, rag, hingse, janye mane nang hajoror ara abuji ejai. Amar ekkan hoda monot ragana dorkar te, ei je amar je ektal je tattari, je dap, dhon sompot, tenga poije, nang hamana, ecche hana, gum jana, iyenir proti je amar ekko iccha. Te aro olode se loge arekkan monanor je, ei je hi hoide amar ei mane jinghanir ba maneyor je sogan emotions je age, huji ona, rag udona, monot duk ona, te ecche hoide dorana, ecche hojpana ba biddegana, te aro se loge monanot no puriye aja, no puriye aja. Iyeni olode bekkani mono hajar. Odorot amar monan, ortat originally amar monan olode ekdom pure hajar noi. Ei baredi jedokkani ghotona ghode ei jinissani, ei se jinissani loi olode monanore hajar gocchede. Ei hajarani amar bekkan ekkan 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 guri pele dena dorkar. Buddho dhormo ekmatro bidarson bhabona loi. Jokke nahi bidarson bhabona dole guri guribongoi, sei bidarson bhabona gotte somoyot sojak ona dorkar ei life-an, mane sojak ona dorkar ei jinissani, ei sogan emotions, je rag, lub, hingse, ja kichu age, ibenere pele dibatte ba monanottun ei hajarani pele dibar lai ekko sojak ona dorkar. Hitte hole, judiyo ba ami ei jinissanire sob kichu mone guri, judiyo ba ami iyeni loi amar life-an hadibatte sei, hintu asole jokke nahi ei songsarottun ami bidey lobong, ei songsarottun bidey lode somoyot ei jinis padi ibeni ekkano ama loge loge no jebogoi. Ei je nang hamibatte mui je habudubu hangor, tenga poisa hamibatte je mui je habudubu hangor, ibeni ekkano mo loge no jebo. Mo loge jebode olode bana bana je kormo gorongor, sei kormogani jebode. Ar judi mui judi hi hoide bhabana dole guri judi gorong oi, bidarson bhabana judi dole guri judi golle malen, sokke bidarson bhabana loi olode monanor ontoror bidire lub, des, moho, oggenota, ja kichu age monor hajor, ei monor hajorani ekkan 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 guri hajei pare. Haje senollai jibonano moddhe tui ja kichu gojjoj, bidarson bhabana judi guri parocche oi, senoye olode sreshto. Ta mui honge jotokkon song ekko manuj dole guri bidarson bhabana guri no pare, ba ekbaro bidarson bhabana ejo no goro tumi. Ta mui honge olode jotokkon porjonto nahi tumi bhabanar jogdan guri no paro, sotokkon song hi hoide amar ei je ontor monanore sojakota ragebatte olode monanore mane sojak guri ragebar chetonagan thanagan dorkar age. Kormo je ami guri, ami je hi hoide, benne potte gumuttun udine udi, belle bel dube song je hamoroj guri, gorot mok po igunore mane porisalona guribatte, igunore hadebatte ba igunore palebatte. Ja kichu guri na keno, ei kormo ebong kormo pholani, ja kichu guri na keno, jahate amare se hamaniye amar dugor haron jahate no oi, jahate ami mane duk hosto guri di, se duk hostogani amar hormo phole jahate porinoto no oi. Je hamani loi ami mok po paleyer, se hormogane amare jahate khoti no gore. Se janye dhoronor ona dorkar. Hitte hole ei je ja kichu ami guri ai, jade judiyo ba amar mogotte, potte, ecche amar songsarotte ja kichu guri na keno, ei jinissani hintu asole bana hanokkonye. Jotokkon song ami mane iyot baji thebong ai de. Jemen senotte bises guri mane je mui ei hodan hodung sangotte. Haje jara jara video anot eccho ba video ani neso bekkunore mui most welcome gorong. Mui okte okte hindokke janye dhoronor mane dhormo sombonde ekkena chorcha guribar lai sang. Jehetu Dingmaine hono Buddho pujo noi, Dingmaine hono dhormo sobha noi, te hi hoide ami indokkun Facebook-ot ba net-ot, jani do, iye, mane sob somoi ami dhormo chorcha guri pari mone hole malen. Jokke mane specially jokke bhantegune iye panai, sujug panai de, iye, ortat time, than. Haje senolai, baradi jara jara than, iguneyo mane ekko chance pan dhormo hoda sunibellai, dhormogan hobor pebatte. Jini mui mone gorongge mostly important amar, ikkunu amar ei Changma somajjot, Changma jatto sidu dhormo poribesh ekkena mane betala. Haje se dhormo poribesh janere thik guribatte dhormo chorchaga, dhormoga manuchchune sidu mane puri dibatte. Jattun jen ekkan ekkan idea hade tar nijosso ekkan idea loi mane spend gorana. Mone gorongge bana bana hi hoide Buddho pujo oi je maje bagani ini loi je sittuman mane no obo. Bana bana do hono mondirot gele ba ecche hi hoide mondirot jeinei je dhormo hoda hanokkon sunilegoi ba ecche bana bana Buddhore salam gocchoi, Buddhore bati docchoi, iyun ole do hono mane dhormogan bujibede hono ekkan hoda noi. Oni? Te dhormogan jodi bujibette jodi sele malen, dhormogan hobor pa poribo, dhormogan study gora poribo. Te ama sidu do hono dhormo school nei, dhormo study gottong, ta sara general study gotte mane hi hoide jinghaniyan life-an ordek jai oi, te hubot ami aro dhormo sigibar sujug hoi pei. Haje senollai ja, ecche jemen ei hi hoide ecche kuno je bortomane jor dero. Te hissu guribe ne ham horojot jei no paro. Te bas, mane hi hoide ekka je online hanokkon tumi time spend goro. Hanokkon song tumi mane more time-an diye so mui tomare ekkan hoda hoi sang. Tomar hiju hono mane gyanot, hiju monanot hono mane hiju ekka gyan udoy oini hono, ba hiju ekkana chetona someni hono aide. To jai hok, senollai mui hodung sangotte olode, mor je polim hodagan jen hongor ai. Amar ei je mane ham horoj ami ja kichu guri na keno, iyeni amar ekkano logor soman noi de. Amar ei je mok, po, dhon, sompot, ja kichu age, igunore ami do mane hoi sigon ekjonore, "O bile mui bile tor hi hoide life partner forever," ere sen no hoi na. Jinis seni olode iyeni bekkani temporary asole de. Tomare hong mui, age jugot ikko naki manuj olode tattun serbo mok elak. Te ebar do ama Changma tumi, ama Changma hoi di, ek mokke jadi bhat, di mokke ladi bhat, tin mokke bele hobalot dat. O, orthat ikko jodi mok jodi locche, tale se mokkoi mane gai gai do, dole guri bhatto randuna habebo. Ek mokke jadi bhat. Te di mokke olode ladi bhat, di mok, dibe jodi mok jodi ole, te obode tui ran, te obode tui ran, tara tara don olo hocche baje age sotton mane ladi mara puribo. E ladi macche bhat, di mokke ladi bhat. Aro mane tinno jodi mok jodi ola bile honne, "Are, idukkuni mok lolung, hobalot dat." Mane Changma hoda ai de. Jai hok. Te ede loi do hoibo serbo. Te edar obosta hi obo ekka monone sinde guri so. Ek mokke jadi bhat, di mokke ladi bhat, tin mokke hobalot dat. Ede loi de serbo. Ghotona hi oye so? Ei serbo mok loinar poredi manuj do jehetu jonmo jodi ole je ekdin mora pore, jonmo ole mora pore, iyen niyom age. Te hi oye, jokke nahi morono halor somoy ecche, jokke morong morong oye ai de. Te morette lokkene ta mokkunore bole ikko eke eke dagi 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 bichar gullo de. Accha, iye, story bo hintu interesting age, ekkena mane sunibole chesta goro, story bo. Mane hub hoyekkani sikke dikke hebar age ai. Skip no goccho de video gan, ekka dole guri so. Ei ghotona hi olode? Ta se serbo mogore te mane kuno se dagibe ikko guri. Aro manuj do jonmo ole se mora pore ekdin do, buro oye ki kuno muribar somoy oye. Te muribar jokke nahi somoy Accha, bile pholoni, mui do hoide ikkunu morong morong oyong. Mor do haje bej time don bej nei ar. Mor do moronor somoy ejer. Ei je tore mui hoide je eto je hoj pang, eto je mui tore je mane lobiyot gorong, eto je mui tore je mane doye miye gorong. Tore sara mui je prai thei no parong. Mui je ekku je murim, tui hi mo loge jebe? Ete hotte hoide na hoide, sen hene obo? Tui more hoj pacche oi, mui hobor pang tui more ektal guri hoj pacche. Benne hotte udibo yo mane sittun hoto hoj pacche, hobor pang. Hintu hoide mui to loge jei no parim. To loge mui hene murim, to loge mui muri no parim. Ene ene ek nombor mukkottun jokke nahi te muno pai, aro ditiyo mukkore dagilo. Ditiyo mukkore hotte hoide bile pholoni, mui tore hoide to baba mai bonodon bole duri anyong oi. Sorry. Tore mui hoide eto je hoj pang, jidu jidung sat, duk chettoman duk hotte pidung sat, to mugan jodi dele malen mui mane sangadik guri mor se dukkoni bekkani puri pelangoi. Tore mui eto hoj pang. Ikku je mui je murim, tui hi mo loge je paribi, mo loge muribi? Na, hoide, di nombor mukko, na, hoide, no parim. teyo no parer de. Ta tin nombor mokkore pijor gollo aro. Hoide mui je ekku hoide mane muri jangor loi, muri jem. Tui hi more mo loge jebe na? Tore mui hotto je hadoni gurinei mane loyong. To bap ma ei bo no don, hintu mui tore je bole duri duri ani hune ole loyonge. Tui more mane ekku tui mo loge muribi? Na, hoide tole mui no parim, no jem. Ene ene te ser nombor mokkore dagilo. Ser nombor mokkore dagi dugo bidire olode. Hoide, "Tui hi mo loge jebe na?" "He," hoide. "Tui jidu jacche sidu jemme or pune pune." Ser nombor mokkore hotte de. Ser nombor mokkore ekka naki hom hoj pede do. Hom hoj pedo te. Ese ser nombor mokko hotte, "Mui jem hotte loge. Tui jidu jacche sidu jemme hotte pune pune." Ikkunu ei jinissani hi dokke dhoronor jinis mui tomare hong de, ei kahini honar mul thot asolan olode. Prottekti manjor serbo mok thai. Prottekti manjor serbo mok thai. Jemen, number one mokko honna? Number one mokko olode amar ei heyegan. Jokke ami jonmo loyei, jonmo lonar sathe sathe amar ei heyeganot, amar ei chitto soitosikkan, amar ei chittobo ei heyegandoi asokto oye. Egottor guri thanai, egottor guri thanai ei heyeganor proti tar mon, ei heyeganot monan ba poranan ekkore attach oi jeyegoi. Haje sohoje iri dido no sai, sohoje jedo no sai. Ei heyeganor proti maya momota ektal guri oye. Senollai hono ekko manuj bekkune ami hobor pedi jonmo loyedi ami olonge mane gorba ecchedi. Ei heyeganot ami olonge gorba. Ecche ecche homole jebong hono ekkan thigena nei. Ikko gorba jodi ele jatte tar mane thigena nei. Edo din thebo, odok din thebo. Amaro ba hi hoide di din thebo, ba tin din thebo, enukke ekkan hoda batta. Te amar olode thik senokke bej bajile, urde bajile 50 bojor, ba 60 bojor, 80 bojor, enukke bajibong. De 500 bojor, 1000 bojor do no bajibong do, hi hojone ek polla nole ek polla je mora puribo ei bidiredi. Ikkunu ghotonagan hi oye so? Ghotonagan olode noi. Oi, oi, mure mai. Edokke hijecche. Suloni bile muro dungi ekko comments gorette. Obo ai. Edo sare bodo den, edo soto lamba noi. Te ikkunu jinissan hi oye sore hong doi. Tomare hong. Ghotonagan olode ei heyegano proti monan ektal guri abara janai. Sen ole ami muribar no sei. Muribonge sen do je hobor pei, hintu je muribar no sei. Bekkune ami mane baji thebar lai sei. Te ikkunu senotte olode ei heyegan amar poli mokko, jenore ami ektal guri hoj pei. Benne potte gumottun udibong, sokkettun dhurinei hade mane daat dolana, mu dona, ecche habor subor urona, ei urona, sei urona, jar golleo gorom, gorom golle malen jar habana. Hotto haduni guri, hotto duk hosto guri. Ei heyeganor dukkun jeno ami sojjo guri no pari. Ei heyeganore ami sob somoi boide boide ragebar lai sei. Ei senotte olode ei heyegan olode amar poli mok. O bolai, hoto je haduni goror tor ei heyeganotte, hoto je hoj paj, iri no paror ei heyegan. Jokke tui muribar somoy ebo, jokke tui muri jebe. Muri judi jacche oi, ei heyegan idu ye thei jebode. Loge ekkano jedo noi, loge hissu jedo noi. Ei je tor je dol heye, dol sengera, dol ro, tui je hor, mui, mor gorot, mor heyegan hor. Ei tui je mor hor, iri no parotte heyegan, jotton gorotte heyegan, idu thei jebo godi. Ei heyegan loge loge ni no paribe. Ikkunu ei heyeganot tui gorba ecchot, ei heyeganot tor iyede poranani jechan sommi hinele ikku tui mui bile pholona mor iyen sengera hotte. Hintu otoso iyen sengeragano tor noi, iben heyegan tor noi. Hittey tui iyen tui loge loge ni no paribe. Idu thei jebogoi tor. Jokke muri jebe, idu thei jebogoi. Ei senollai se poli mokko te hotte, ortat ei heyegano hotte, na hoide mui hoide loge loge jei no parim, to loge jei no parim. Amar bekkunottun iyen bujona dorkar. Dei, hittey hi bujona dorkar hobor po? Ei heyeganore ami hoto je, ei heyeganore ami hoto je ohongkar guri, hoto jone, ba mui dol, mui ranga, mui hala, mui bile hi hoide gom, mui bile ojole dangore. O pholona bile ekkore bade ekkai dok pajani di. Hoto je mane nanakkan pakka mokkari guri, hoto je mane gom gom dol ole malen hoto je ohongkar je guri. Manyo jinissoi ohongkar gurinei hi lab? O, manyo jinissoi amane etto mane nijore nije hi hoide dangor mone gurinei hi lab? Heyegan hikkuno tor hotte ai. Hiyene tor olo. Muri judi jacche to loge loge ni no paribe do. Hene tor olode. Hanokkonotte se ecchocche bana bana. Bana hanokkonotte ecchocche. Homole muroj. Jedok bulon song no more, sedok bulon song agocche. Muri judi gele nei ar, to loge jedo noi. Ei je manuj dol, dol nei, polona dol, polona dol nei, polona ranga, polona hala. Are ranga ok, hala ok, bana baredi. Ar horagun bidiredi judi sele dup ar hora. Samra loi dakke, saccho dakke na sin no botte, hintu asole bidiredi bekkun ekki do. O. To sen olai olode ei hiyegan jotto kisu ami lub guri, ei hiyeganor proti jotto kisu ami maya momota ragi, ei hiyeganor proti ami jotto hojpana ragi, ei hiyegan ama loge jedo noi. Ibe olode poilim muk. Te second mukko olode honna? Second mukko olode ei hi hoide amar je ma, bap, bei, bon, po, saba, mok, po, ja kisu agon ai. Ikko manuj judi mole, tar bappoi ta loge muri no pare, tar maboi ta loge muri no pare. Ei je hodo je mane hi hoide mokkore hojpang, mokkore hojpang, iri no parong, pobore hojpang, iri no parong, mo poboi more iri no pare, mo jiboi more iri no pare. Mui hoja kisu haduni gorong, ei mokkotte gorong, ei pogunotte gorong, ei jigunotte gorong. Ma babe tarar goda jinghanigan, ekkan life goda mane, ei hoide spend goronde olode pobo jibotte. Pobo jibore mane ekkana mane gom education dibatte, gom manuj banebatte, tara dole guri hali paribatte, gom gom habor sobor loi dibatte, gome guri somajo solabera guri paribatte. Goda life-an tara spend goronde. Tara se hi hoide gedi hudummotte, po sabatte, mok potte ai. Te ikkunu jokke nahi muri jabogoi. Hoito tui judi moroj, to pogune hanibak ektal guri. To mokkoi hanibo, to jiboi hanibo. Hoito tottuno ektal guri sip puribo. Mui judi morong, mo pobo bap ma sara obo, bap sara obo, ma sara obo. Hoito tui edokke dhoronor mononot ani paroj. To babe, to ma, igune jabotiyo goda bekkune jokke nahi muribegoi noni, motte somoy muri gele ei ma, bap, bei, bon, po, saba, igune hono jone ragei pattak noi. Ekjone no ragebak. Tui judi muri jai, muri janar loge loge, muri jade somoyot ei mokkoi hanileyo bote, mokkoi hanibo, poboi hanibo, jiboi hanibo. Hintu se mokko, se pobo, se jibo, igune to loge ekjoneyo no jebak. Hono jone jei pattak noi. Ei tor ditiyo mukko olode ei gedi hudummo. Mokko, bap, ma, bei, bon, ja kisu agon. Igunottei ami amar ordek life ami nosto guri. Tarare sade somoyot, se gedi hudummore sade somoyot, se gedi hudummottei ami nijosso hamani pojjonto guri no pari. Nijosso ham mane hi hobor po? Nijosso ham mane olode bhabona gorana. Olor gurinei nijore nije songsarottun ek hittedi guri thonei toi olor guri bidarson bhabona guri thana. Bhabona gorana, dhormo chorcha gorana. Dhormo chorcha mane olode bhabona. Bhabona mane dhormo chorcha. Sei dhormo chorcha guribar ba bhabona guribar sujukko ami no pei. Ei mok po loi mane ludubudu guri thakke somoyot. Are bolai, igun se bana hanokkon jodokkon song tor ei hiyegan age, sedokkon song se bana bana tor igun hudummogun. Tui judi muri jai, muri gele ei hiyegano to loge no jai. Haje tor ei ma, bap, bei, bon, igune to loge hono jone jei pattak noi. Jebar sebak, puno pune jebak, hutro jebak, soba sal toge jebakke. Soba sal toge jene jei, tor hi hoide ei hiyegan agun baji jene de puri felebakkoi. Te se hottun duri tore tara idu do no tulibegar. Onek jone onek bojor songe do thobak, hintu se porettun duri no thobak ar. Polim polim do haje sip puribo ektal guri. Jeradi se sip puragano arebakkoi. Tore totally songsarottun adega ojebegoi tui. Tore hono jone hissu idu do ragedak noi ar, hono do ragedak noi ar. To tahole tui jigunotte tui hi hoide tor life-anore tui borbad goror, dhyan bhabona no gocche gurinei. Te tui sale babi sade ekkena. Hottoman mane hi dokke dhoronor ham oroj goror, hottoman ekka dol ham goror, o. Haje senotte olode noi, mok poloi giritti goronar loge loge yo olode dhormogano hije chorcha gorana dorkar oi. Haje mui senotte honge olode jibonor moddhe ekbar guri ole bidarson bhabona hamakkai gurinei dorkar, goranagan dorkar age. Hitte hole ei durlob mane jingani lab gocche, ei durlob mane jingani lab gonne guri judi ekbaro judi bhabona judi no gocche guri judi muri jedi oi, muri jeinei je aro hi jonmo lobong honna hobor pai? Hon jonmo oni, hudu oni jonmo obongoi? Judi by chance manuj olong, manuj oleyo judi mane onyo hi hoide Buddho dhormo bicche noi je hulo judi jonmele, ba ecche judi bikalongo judi oleyo judi jonmele, tahole bhabona guribar sujukko ami no pebong. Dhormogan chorcha guribar sujukko no pebong. Ibe do dol sujug peye de ekkunu ami. O? gelo. Te ikkunu tin nombor mokko honna. Tin nombor mokko olode amar ei je hi hoide tenga poije, dhon sompot, ghor bari ibeni. Amar ordek life ami nosto guri di tenga hamibatte o. Tenga, tenga, tenga. Amar sob somoi bana tenga yo lagede. Jen gottong sot tenga lagede. Tengagan, tenga sara ei songsaran ar no sole ar. Bhat hadeyo tenga, ton hadeyo tenga. None? Sob somoi tenga. Tenga sara hissu no sole ar. Haje senotte ei songsaranot solabera guribatte manujjune ami hi guri di? Bana tenga toge, tenga, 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 tenga. Ekkan jinis olode hi, jeno ei je mane tengar pebar ikko iccha ba akankhagan jeno mane pani nalo dokke oi jai de, jidukkun pedo sat no buloi amare tengai. Mon ole Himalaya porbodor para ujuk suk tenga hurdo gojei, jo amare tengai no bulebak. Itte ole tenga loi hiju mane jinis padi ayatto guri parede bo, hoyekkani suk ayatto guri parede. To se sukkanir proti amar monan etto lub bare, etto lub oi. Te se jinissani ami sob somoi pedong sei. Ami se jinissan jeno ittong no sei ai. Aro se jinissanottun aro bare, aro bare. Ekkena ole honde je Changma hone bul hoda de. Changma hone ekko bul hoda honde, mono aja bile puro pare. Iye, se angulun bo jannye egottor guri degan de bo. Mane dokke egottor guri palle bile mono aja puro honde. Asole tomare hong buccho. Sanye mono aja bolte purona mane olode je bul hoda ase. Hitte hole monanor ajagani hene purebe tui? Monanor aja olode soro pani nalodak. Nitto ebo, ekkan purele arekkan ebo, ekkan purele arekkan ebo, ekkan purele arekkan ebo, ekkan purele arekkan ebo. Jinghaniyan thum oi jabo goi do. Ubo dar tor iyot se mono aja purebar agede. Senore jenolai. He, se jinissan dora senolai trishna hoide, se senore senolai. Se trishna puribar hene age. Trishnare jodok hi hoide tui mon pale de, sodok baribo de. Jodi tui jodi se trishnagan jodi tui jodi nirod jodi gorocche oi, suge docche oi, sokke purore santi tebe. Ei je hi hoide mane mone hona, aja gorana, dab gorana, ba hi hoide monor aja, ei je mane je dukko hotta por tui seni loi, se dukko hottanittun tui totally mukto oi jebe goi sokkene. Se dugottun mukto obe, senolai do Bhogoban Buddho hoyede, trishna mane mukto olei dukko mukti. Trishna mane olode dukko. Trishna mukto mane dukko mukti nirban. Jara trishnattun mukto on, igun tara nirban lab goron senolai. Buddho senotte se hodan hoyede de. To haje senotte ei je tenga poije loi mane manjor mono aja puribar noi. De, boronso tor aro trishnagan barede. Ei je tenga poije, dhon sompot, jemon mottun ghor age, mor ghoran, mor garigan, mor hi hoide bottan, mor bile omukkan, mor somukkan. Ei je jinis padi, jotokkon porjonto tui ei songsaranot thaj, sotokkon porjonto na tui ei jinissani tui bhog guribe de. Muri gele tor se tenga hudu jebak? Tui judi muri jai, to tengan to loge jebak, na tor ghoran to loge jebode, na tor sompottini to loge jebode? Ekbar ekko manje hotte, hon bile te, iye, mane hudu bankot hudu tenga joma toyede, te mole bile ta pogune bile hebak hoi de. Ta pogune bile hedak se ajai toyede. Hodo jone mane hi hoide tarar po sabatte ton. O, hintu jinissani or bo. Ei tenga poijer dap, dhon sompodor dappanor ajagan no puroi se jonomot de. Nittoi thei jaiyo se. Sini loi jettok tui time-an nosto guribe goi, sedok tore tui mane tole iye nosto guribe goi de. Tore tui nosto guribe de sedok. Hittei? Jedok tui se jinissani di monan doj, sedok to monanot ara bujibo de. Iyor ara, lubor ara, ingser ara, oggenor ara, dugor ara, mono hujir ara, ei je aragani ei monanore sob somoi aro bej guri hajor guribo de. Iyen ole monan hajor oi, monan hajor oi, monanot mane bikar utponno oi. Haje senottei se jinissanittun uddor obar lai olode mane bhabonagan gorana dorkar te. Dei, ei je tin nombor mukko senotte olode sibe, ei tenga poije dhon sompot, ibeni ekkano loge no jai. Jemon umullo hoye debo, mui no jem, ei ete yo jei no pare. Dei, te ser nombor mukko honna, ei ser nombor mukko olode kormo ebong kormophol, jenore ami patta no di. Onek jone ami mane bicchejo no jei di, pap bicche no jei, punyo bicche no jei. Pap punyo jeno amattun bicche totally no eje. Ei je pap punyo je bicche no jai, senolai manje hotto kisu ham oroj goron. Patta nei babe hotto kisu ham oroj goron. Je hamani loi manje dukko hosto pan. Are onek jone je kisu iye mane ei je kormo ebong kormophol je jinissani age, ei jinissani Bhogoban Buddho te denei de hoyede. Onek jone mone gorone Buddho dhormo polonan no pare, umukkan no pare, sumukkan no pare. No pare bolte hissu nei. Bujjo? Hintu golle pap oide. Tui Buddho dhormo o no o, sen hono hojok hojak nei de se. Tui mone ole Musulman o, tui mone ole Hindu o, tui mone ole Hiristan o, tui je dhormo ode sat. Judi mane pap kormo judi goroj, gurile pap obo. Onek jone honne toma dhormot porambola mari no pare, ama dhormot porambola mari pare. Ai majchun, hangaragun, mane amare hi hoide manuchchun hebatte Issore banei dede. Sini olode manuchchunore mane hi hoide bibranto gorana. Manuchchunore ole potbrosto gorana sini olode de. Mui honge sinokke dhoronor manjo darai, sanye dhoronor sikke loi manje norogot onek jone jebakke. Hitte ole Issore banei dede ei majchun hebatte, ho, ho, ho. Tui hebe, mane tui do mone hotte oide, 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 Issore banei de hebatte amare, hebatte banei de, tui do se mone hone hebe de. Hintu hebe ye bipodot poribe na. Tui je mane porambola je maror, hormo pholan do haji no jebo. Tui bicche no jatte, osubide nei. Tui mone hole bicche no ja. Bicche jana loi hono hojok hojak nei. Tui judi haj, hele muribi, hele mane tottun pap obo. Judi porane otta hotta judi golle, hele do noi ni, hotta golle. Prane hotta judi goroj, sokke sari no paroj tui. Ei je kormo, kormo pholore je ami je gurutto no dei, ei je gurutto no dide jinissan olode amar ser nombor mukku. Dei, ami judi muri gele, muri gele mane ibini ye amar hune hune jai de. Hormo phol bicche no jatte tui, hormo phol, pabo phol bicche no jatte, bicche ja no ja hono hojok hojak noi, hintu tore te no saribo. Ete ser nombor mukku hoide, tui jidu jacche de jame hune hune. Dei, tar ortho mane hide, ei kormo pholan ye amare lorai dese. Norogot ole norok song jabo. Predo hulo ole predo hulo song jabo, tijjok hulo ole tijjok hulo song jabo, osur hulo ole osur hulo jabo, sorgo ole sorgo song jabo, Brahmolok ole Brahmolok song jabo. Eh? Tui jidu jacche de jabo de. Ei kormo pholane. Na bile tore map guribo. Ami onek jone mone gorede, "O, mui mane omukkan gojjong, somukkan gojjong, Buddho idu ekka homa magongoi, Buddho homa dile o saribo." Are Buddho homa loi tor hi hoide iyan hi, hojok hojak tui gojjos hormogan. Noi disi, tui jen gojjos siyen tor manjor noi. Hono jonor noi. Tui jen gojjos, se jinissan tor tole loge jebo. Dei, haje senottei, bab-bei ma-bon lok, ecche jara jara nahi tumi ei mor video gan sela, jara jara ei hodagani sunila. Ekka guri monanot ekkan mane bab ekko anyo, monot ekka chetona ekko anyo. Jahate ami ja kisu guri, ja kisu ham gottong sot, ei hamani amar nijor jahate dugor haron no oi. Dei. So, Bhogoban Buddho te je kormo pholo hoda hoye, ba ecche hi hoide je bhabona hoda hoye, ami judi guri di oi, Buddhor hissu lab noi. Ami judi gom ham judi guri di oi, Buddhor hissu lab noi. Ami judi mane punyo guri, ecche judi pabottun nijore nije judi mukto judi ragei di oi, amar lab oide. Buddho ta aman te sari ne sari te honottun nirban lab gojje. Te jon nirban lab gojje, te je hingiri nirban lab gojje, he janye guri oye, te bana se arigan amare degei dede. Te ikkunu adanagan olode amattun hoda, amar beparan ikkunu. Na bile ami pap no golle mane Buddho huji obo, Buddho huji ona no ona loi hono hojok hajak nei de se. Buddhore bile huji guri mondirot jem, Buddhore ekka huji gorongor no lagibo. Tore tui huji gor. Tore tui dugottun uddor gor. Buddhore, Buddho loi hono iye hi hoide, Buddhore huji gora no poribo. Buddhore mane tor sidu mane hissu sin bucche dibotto noi. Bujjo? Jinissan olode tottun gora puribo de. Tui judi pap judi goroj, papor pholan mone gorode aji no jebo. Punyo judi goroj, mone gorode punyo pholan tor aji no jebo. Ei se kormo ebong kormo pholan tui bicche ja no ja. Mone ole bicche no ja, je bhogo puribo. Dei, te senotte se jinissanore tor thik ragene rage olode, se jinissanore tor thik ragene rage kormo ebong kormo pholanore ekkan dristi dinei de olode monanore develop guriyona, monanore unnoto gorana, monanore dangor gorana, monanore lubottun mukto gorana, monanore trishnattun mukto gorana, monanore asoktittun mukto gorana, monanore ei je sogan je emotions age manujor, huji ona, duk ona, bile hite rag udona, pijum gorana, ingse udona, edokke dhoronor je hojpana, mane biddegana, edokke dhoronor je iye emotions je age noney, se emotions anittun nijore nije, se emotions or hajorottun nijor monanore pure guri ragana, purify guri ragana de, hingiri ragebede, ragebede olode ei bidarson bhabana loi. Dei, jibonanot mui senotte bar bar, bar bar hong olode, jibonanot tui ja kisu gor, bhabana judi no goroj, tar mane mone gorode tui Buddho dhormo ejo song no palaj. Mane mulle gelle paladi ikko hotte, ikko comments gojjede, bhante siyen hoide bul hoda hor. Bidarson bhabana banana Buddho dhormo noi, aro age. Te mone gorotte oi je hormo, hormo pholo hoda sini Buddho dhormo, pap, punyo sini Buddho dhormo, ecche hi hoide sorgo norok ini Buddho dhormo. Buddho dhormo, bidarson bhabona, bidarson bhabona ye olode Buddho dhormo. Hittei tara mui hoi dong dole gurinei de. Tar haronan olode noi, ei je pap punyo je age, dan je age, iyeni Buddho utponno oleyo thebo, Buddho utponno no oleyo thebo. Hittei bodhisottogone tara parami puri puron gorana sokke Buddho no oi. Buddho utponno no ole tara bodhisotto utponno onei tara dan kormo gurinei guri, sil palenei pale, dan gurinei guri, somoto dhyan gurinei guri, Brahmalok porjonto jande, somoto dhyan gurinei guri. Te se jinissani Buddho utponno oleyo thebo, Buddho utponno no oleyo thebo. Se jinissani olode puronottun dhuri age se jinissani. Ei dan gorana, sil palana, ebong ki somoto dhyan gorana, ibeni Buddho utponno ok no ok, je thei jebogoi songsaranot. Hintu ei bidarson bhabona jinissan no thebo. Bidarson bhabona olode Buddho utponno oide, Buddho oide bidarson bhabona loi. Jokke Buddho first time te iye Buddhotto lab gorede bo, nirban experience gorede ei bidarson bhabonagan loi. Sej jonmo dole tottun bidarson bhabonagan gora poribo. Hitte bana ei bidarson bhabonagan oi olode Buddho dhormo desi. Tui hotte bhante o na, tui hotte bile omuk o na, somuk, iyen olode tar ekkan ekkan chorcha banana, chorcha guribar ekko ari banana ari. Ei je jemen je mondiro jotte bo Buddhore salam gorolo dibo, ecche hi hoide dan gorotte, sil palotte, ibeni olode tor manuj, manuj obatte ikko, manuj sotto ikko obatte. Monanore tor sitto bole sang sange ragebatte. Monanore tor pobitro bappo ikko ragebatte, pobitro bappo ikko anibatte. Monan tor pobitro oye, monan tor jodi gom jodi ole, monan jodi tor jodi dol ole, suddho sango pobitro mon manosikota loi ikko manuj bidarson dhyanot unnoto lab gorede. Bidarson bhabonan jokke nahi unnoto lab guribogoi, bidarson bhabona unnoto lab gorana mane olode nirbanor hai ejana, nirbana sudu ejana, nirban lab gorana. De, ei senotte mui hongotte, ei senotte mui honge hide, Buddho dhormo mane olode bidarson bhabona. Bidarson bhabona no goroj, tar mane tui ejo Buddho dhormo chorcha no goroj. Dan gocchoj, Buddho dhormo tui ede sanda dor, Buddho pujot jeyoj, batti docchoj, Buddhore salam gocchoj, Mongol Sutro sunor, Buddho dhormo acharon otte, nor. Sini loi nor. Ei, jokke Bhogoban Buddho nirban lab gorer, nirban lab gotte somoyot ikko iye bhanteye, te ai udi bile hona bidire olode bhantegune report gotton. Bagi bhantegune. Mane Buddho ikko ole nirban jar, bekkune tare sroddha guribatte, Buddhore sroddha guribatte bekkune mane iyot ami dareye. Othoso pholona bhantebo te ai udi hona bidire. Te Buddho mujunge se hodan jokke hodon, Buddho te sibere dagilo. Hode, "A bhikkhu, tui bile hi hona bidire sima gocchode oni?" "He," bile, "Oi bhante." "Hiya? Te tui hi babina gocchode?" Hode, "Bhante, Buddho sasonot, Buddho hulot mui jonmo loyong, hintu othoso mui ejo song mane orohot oi no parong. Mui ei senotte tui je dege doj, je dhormogan dege doj, se dhormogan chorcha gorong olode. Se dhormoganot mane hiju hono mui unnoto ong ni ono. Ei senotte bhante mui sot agongode." Bhogoban Buddho hotte, "Sadhu, sadhu bhikkhu. Tui oi olode prokrito bhabe Buddhore sroddha gorotte, Buddhore pujo gorotte." Hittei Buddhore banana salam gorana, Buddhore bana bana hide pujo gorana, Buddho dhormo manana noi, Buddho dhormo palana noi. Buddho dhormo palana mane ole Buddhor upodes doge doge solana. De, Buddhor upodes doge doge solana. Buddhor upodes hide? Dukkhor muktir upodes. Dugottun mukti oide olode ei bidarson bhabana loi. Ei senotte bidarson bhabanagan. Bujjo hodagan? Doctor hana jeyot tui, doctor bore ektal guri sroddha goro, doctor bore pujo goro. Doctor bo tore degede darugan. Daru hebatte hoye. Tui jodi se darugan jodi no haj, bana bana jodi hoide mane tui se iyegani madi mudo jodi huji oj ba bana doctor sere bahini guri diya goj ba doctor se gom age, doctor se bile pholonan, doctor se bile omukkan, doctor se bile somukkan. Tui bana se hodani hoi hoi bere bere tene te tor osuk padol obo, jonomot padol no obo. Osukkan padol obatte jodi sele tattun darugan ha puribo. Ekei rup bhabe. Jodi nirbana jodi pebatte jodi sele, Buddho degede darugan ha puribo. Sei darugan olode bidarson bhabonagan. Bidarson bhabona goranagan olode sei darugan hana. Haje senotte bana bana doctor togele no obo. Rugi, ami bekkun rugi. Tumi ami bekkun rugi. Amar rug olode luppan, amar rug olode hide rakkan, amar rug olode ingsegan, amar rug olode ei songsaror proti amar je maya momota age, ei jinissani. Ei sogan doredi borabor amar monanore hajar goralli. Ei iyeni olode amar rugkan, amar osukkan. Ei osukkanittun amar mukto o puribo. Ei osukkanittun mukto obatte amattun doctor ba boiddo sidu ja puribo. Se doctor, se boiddo olode Bhogoban Buddhor je dhormo nirdesito jen ekkan age, ei se dhormo ba ei je bidarson bhabonagan. Bujjo hodagan? Senotte jai hok, bap-bei ma-bon lok, edokkon song mo loge thanaloi hub mane huji. Edokkon song jara jara mane ei video gan rini sela hub huji olung. To haje senotte jodi hamakkai jodi mone gotte upokar sobo, manje jodi upokar sobo, video gan ekka share guri dile dol obo de, jahate manje degon para ai. Bottomane manjore yo dhormo hoda sunibar ekko sujug dena ai de. To hajatte senotte jai hok, bekkunore iye de sejendi ei patturu turu janang, bekkunore mane iye de suge mongole thei paro, suge mongole theyo, ei iyani mane kamona gorong. Bekkunore mane iye de ei sugo mongole jahate jingen haji jai. Haji jai hok, borsa baj je ecche, borsa bajo do onek jone tumi hoito onekkani odistan gojje obo. Te senotte jahate bekkune suge mongole jahate hadi pari para, jahate nirbanor ham orot jahate bekkune guri para para. Iyen mui bekkuno sidu mane mui ei mongol